Чӑваш тӗнчинче Атнер Хусанкай ӑсчах, чӗлхеҫӗ Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш президенчӗ ятне илтмен ҫын ҫуках. Вӑл хастар хутшӑннипе 1990 ҫулта Чӑваш Республикин патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен деклараци, чӗлхе саккунӗ тата ытти пӗлтерӗшлӗ актсемпе саккунсем хатӗрлесе йышӑннӑ. Наци библиотекинче Атнер Хусанкай ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Филологи наукисен кандидачӗ, лингвист, литературӑпа ӳнер тӗпчевҫи, публицист, обществӑпа политика ӗҫченӗ, унӑн чӑвашлӑх пурнӑҫӗнчи юлашки 50 ҫул хушшинчи тӳпине сӑмах вӗҫҫӗн каласа пӗтерме май ҫук. Ҫӗршыври халӑхсем хӑйсен тӗнчери вырӑнӗ пирки шухӑша кайнӑ вӑхӑтра наци шӑпишӗн явапли пулса тӑма пултарнӑ ҫын Петӗр Хусанкай чӑваш халӑх поэчӗпе СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Чӑ-чӑ, Чӑвашсем чӑмӑртанӑр, тенӗ унӑн ашшӗ. Ҫакна илтсе ӑша хывнӑ ывӑлӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулӗсен пуҫламӑшӗнче наци лидерӗ суйлама мехел ҫитсен халӑх ӑна шаннине, хисепленине, юратнине, тӗрӗс те таса ҫын тесе шутланине палӑртнӑ. Чӑн малтанах вӑл чӑваш ҫынни пулмалла пулнӑ, чӑвашла пӗлекен ҫын пулмалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл ыттисенчен ну ӑслӑрах, тӑнлӑрах пулмалла пулнӑ пуль теп чылай япалана. Мӗншӗн тесен ун пеккисем сайра вӑл хамӑр чӑваша хамӑр ял шайӗпе, район шайӗпе, республика шайӗпе мар тата ҫӳллӗрех шайпа курмалла пулнӑ халӑхӑн вӑйсӑр тата вӑйлӑ енӗсене курас тесессӗн ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне вӑл питӗ таса кӑмӑллӑ, таса чунлӑ ҫын пулмалла пулнӑ. Халӑх пирки пӗртак шухӑшлаканрах ертӳҫӗсем пулнӑ пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, Атнер Петрович вӑл вӗсен ҫумӗнче канаш паракансен, ӗҫ тӑвакансен ҫынни пулмаллаччӗ паллах. Анчах та истори вӑл эпир ӗмӗтленнӗ пек пулмасть. Чӑн чӑваш филологийӗ, иртнӗ ӗмӗр ӑслӑлӑхӗ е пирӗн пуласлӑх ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем, сумлӑ ӑсчахсем, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче чылай ҫул пӗрле вӑй хунӑ ӗҫтешӗсем Ульянов ячӗллӗ университетра хӑй вӑхӑтӗнче пӗлӳ панӑ вӗренекенӗсем. Филолог вӑл нумай енлӗ шухӑшлавҫӑ. Ҫавӑн пек ҫынсем, сӑмахран, вунтӑхӑр ҫирӗммӗш ӗмӗрсенче Золотницкий, Ашмарин хӑйсен тӗпчевӗсемпе халӑх тӗнче курӑмне уҫса пама тӑрӑшнӑ, терӗ Атнер Петрович филологи тӗллевӗ пирки сӑмах тапратнӑ май. Хальхи семиотика куҫӗпе пӑхсассӑн текст вӑл хуть те мӗнле ҫыхӑнуллӑ паллӑсен ҫыхӑнӑвӗ. Вӑл пулма пултарать ӳкерчӗк, пулма пулать вӑл музыка хайлавӗ, пулма пултарать вӑл кино, ташӑ, йӑла-йӗрке, обряд, ритуал тата ытти те. Ҫавӑнпа та вӑл пӗтӗмпех текст. Ӑна та тӗпчемелле. Стиль вӑл автор хӑй, терӗ Юрий Артемьев филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, Атнер Хусанкайӑн ҫырас ӑсталӑхӗ хӑйне евӗррине, вӑл наука ӑнлавӗсене сӗтеклӗ чӗлхепе сӑнарлӑн пӗрлештерме пӗлнине палӑртса. Ӑна ӑнланса пӗтерме те эпир халь тӗрӗссипе тӗрӗссипе лайӑх тӗплӗ хак та парайман, мӗншӗн тесессӗн унӑн анлӑхӗ вӑл, унӑн тарӑнлӑхӗ чӑн малтан Петербургта, Ленинградра университетра вӑл тӗплӗ пӗлӳ илнӗ, арабист, тюрколог. Хӑй тӗллӗн кайран мӗн чухлӗ вӗренчӗ вӑл, литературовед, чӗлхеҫӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче ларакансем самай ҫивӗч ыйтусене тапратрӗҫ. Иртнӗ ҫырав вӑхӑтӗнче 500 пине яхӑн чӑваш ӑҫта ҫухалнӑ? Мӗншӗн пирӗн Раҫҫейре йышӗпе тӑваттӑмӗш вырӑнта тӑракан халӑхӑн халӗ те кӳршӗсенни пек наци академийӗ ҫук? Чӑваш филологӗсем хатӗрлесси паян тивӗҫлӗ шайра-и? Хулана чӑвашлатасси ҫинчен кирлӗ чухлӗ шухӑшлатпӑр-и? Питӗ пуян культура пирӗн. Ӑс-хакӑл культури. Эпир пурлӑх культури шыраса каятпӑр ҫав анӑҫ науки витӗр пӑхса ҫав ӑс-хакӑл культурине хаклама хӑнӑхса ҫитейместпӗр. Фольклор тетпӗр те, мӗн вӑл фольклор тесе ҫапла иртсе каятпӑр. 50 том кӑларма тӑрӑшнӑ-ха эпир ӗнтӗ пуҫтаратпӑр-ха вӗсене те. Ӑна хаклама пултараканни ҫынни ҫук-ха пирӗн. Фольклористсем ҫук, культурологсем ҫук, специалистсем ҫук. Халӑх пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнакан уйрӑм ҫыннӑн ҫавра ҫулӗ унӑн кун-ҫулне пӗтӗмлетни ҫеҫ мар, истори талккӑшӗнчи пӗлтерӗшлӗ тепӗр тапхӑра мӗнле, мӗнпе пырса кӗмелли пирки шухӑша кайма вӑхӑт ҫитни те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.